videolõunatund Nõmme raadios. Ja tere maailm, ongi lõunatund Nõmme raadios. Milline päev, milline öö, milline... No ma ei hakka teile kirjeldama, milline. Las ta olla selline, nagu ta on, kuidas igal ühel siin maitset ja fantaasiat jagub. Aga meie püha sõda kestab ja olge tänatud kõik, kes te kindlustate oma toetustega Nõmme raadiot tagala. Tänu teile me läheme seni ikka veel ühtlase frondina edasi ühise, ütleks ühiste ebameeldivuste poole. On nagu on, aga täna on see aeg, kui stuudios on ei keegi muu kui Andres Raid. Meie, vaata, et viimane eksemplar välja uurivatest ajakirjanikest, kui päris välja uurivaid oligi, oli ju hulk neid, kes kirjeldasid, kuidas nemad uurivad, mida nemad uurivad ja nii edasi. Aga et keegi nüüd päris nahaalselt vajalikke fakte näkku viskaks, seda on vähe. Andres, sinult tahaks ka küsida seda sama lihtsat asja. Me oleme siin rääkinud parteidest kui sektidest, aga kui korraks viskaks pilgu peale sellele, et parteid on ju omalaadsed maffiaperekonnad, kus ainult ristiisa teab, mis toimub. Tema paneb vetosid, tema lükkab tegelasi edasi-tagasi, tema kõrvaldab koputajaid, lekitajaid ja nii edasi. Mida sina sellest arvad? Tere kõigile. Tähendab, ega siin arvata midagi eriti ei olegi. Siin on üks väga lihtne soovitus. Kui keegi viitsib muidugi natukene vaeva näha, aga kõik need asjad on saadaval. Kui sa mainisid sekti ja siis maffiajõuku. No maffiatega meil tegemist ei ole, sellepärast, et meil pole perekondi. Meil käib see kuidagi teistmoodi, kas tuttavate kaudu, sõprade kaudu, vanade sõprade kaudu, uute sõprade kaudu, võib-olla lihtsalt kolleegide või midagi taolist. Perekondlikud sidemed on siin tihti peale. Sul on õigus, sellepärast, et omasid ikka maha ei notita, aga meie oludes müüakse ka omad maha. Aga nüüd tihti soovitus. Võtame ette Eesti juriidikast või juriidikapraksisest, kohtupraksisest, kuidas soovite. Ja vaatame, mis asi on kuritegelik ühendus. See moodustatakse, sellel on kindel mingisugune struktuur, vähem või rohkem avalik, sellel on oma liidrid, sellel on oma mingisugune koosseis. Koosseis ja struktuur on erinevad asjad, tuletame siin meelde, koosseis on see, millest koosneb, ja struktuur, kuidas üksteise suhtes asetsevad, kes annab aru ja kes ei anna aru ja kes on oma tegutsemistes vaba ja kus on nii-öelda varustusosakond ja kus on kaadriosakond ja kus on siis direktoraat ja kus on veel mingisugune järelevalve võib-olla või midagi taolist. Tähendab, ehk siis lühidalt ja uuesti, kuidas on määratletud ja piiritletud kuritegeliku ühenduse mõiste. Muidugi ka eesmärk. No seal tuleb, kõigepealt võtame, kuidas ta on määratletud ja piiritletud. Eesmärk on reeglina üks ja sama. Ja nüüd võtame partei, põhikiri ja struktuur. Tavaliselt need on olemas. Ja milles on see erinevus kahe vahel? No võib-olla see, et kuritegelikul struktuuril ei ole selgelt väljendatud eesmärke, veel eriti, mis on kirjalikult kuskil fikseeritud. Aga selge see, et tegutsetakse mingi kasu nimel, kes saab rohkem, kes saab vähem. On see kasu siis kas poliitiline, lõppkokkuvõttes ikkagi majanduslik, aga mis see parteide puhul teistmoodi on? No poliitika on see labidas, millega majandust tõstetakse. Ja no võt just nimelt, no ja lõppude lõpuks partei, no see on organisatsioon
ja siis räägitakse, et vot need on inimesed on kokku tulnud ühesuguse maailmavaate puhul. Noh, nii, et nemad näevad seda asja nii või naa või kolmandat moodi. Ja ka väga palju seoses just äsja lõppenud valimistega ja ka valimisjärgsel perioodil kohtame ju väga tihti sellist sõna nagu väärtus ja väärtuspõhine ja siis ka veel, mis on eriti oluline, maailmavaade. Mõlema puhul on, et kas maailmavaade on inimese puhul oluline või ei ole või. Nüüd maailmavaade. Sellest räägitakse nii, et inimestel on sellised suunurgas väiksed vahurullikesed ja minnakse kurjaks üksteise peale ja tahetakse halvasti öelda. Mitmetest ülekannetest on seda suisa, isegi mitte eriti selge silmaga näha olnud. Nüüd tekib ainult küsimust maailmavaade. Mis asi see on? Just! Kas maailmavaates või kas maailmavaade väljendub nüüd suhtumises, näiteks võtame 2 parteid, suvalised, võtame see 200 ja 300 näiteks, kui on. Ja üks tahab 0,3% juurde panna ja teine tahab 30% või vastupidi 0,3% maha võtta millestki ja teine tahab 30% maha võtta. Kust siin see maailmavaade peegeldub? Just business. Ainult business. Maailmavaade, et kuulaja ja vaataja ei läheks päris segadusse, millest me räägime nüüd. Maailmavaade on inimese käsitlus maailmast, ehk siis vaade selle peale, millisena me seda maailma näeme ja millisena me tast aru saame, kuidas me teda mõistame ja millisena me teda käsitleme. Ehk siis näiteks, see võib olla monoteistlik. Monoteistlik see tähendab seda, et on üks Jumal, ükskõik kuidas me seda nimetame, allume talle ja austame teda ja sealt lähtuvad põhimõtted, oleme omaks võtnud ja nii, kas suurema või väiksema eduga, nii käitumegi. Näiteks siin maal oli, näed, juba antakse meile teada, et kuskil midagi toimub. Et see teema ei ole päriselt see, mida tuleks nagu käsitleda. Hea küll, aga kujutame endale vaikselt ette, et maailmavaade, see on nagu pilk pere eelarvele. See on ju perekonna maailmavaade. Kas muud maailma saab vaadata või ei saa vaadata? Siin elanud inimestel kunagi ammu, enne kui siia ristiusk toodi, siin oli seltskond ju animalistliku maailmavaatega. Mida see tähendab? Animalistlik, see tähendab seda. Anima, hing. Ja, et kõikidel asjadel oli hing sees. Läks jahimees metsa, mingit jänkut või karukest taga ajama, kõht oli tühi, siis ta metsajumalale või metsahaldjale, ükskõik kuidas teda kutsuti, kõigepealt vabandati, et näed, ma tulen, võtan ühe jänku siit ära, kõht on tühi, perele viin süüa. Võttis puu maha, kallistas ka enne puud ja ütles vabandust metsahaldjale, et näed, ühe puu ma viin ära, sest ma ehitan endale uut koda või kütan, sest külm on, teen puid ja edasi. Ka kividel allikatel, kõikidel oli hing sees. Muide, ma nägin sellist samast suhtumist ja see oli ääretult sümpaatne. Ma nägin aastad juba tagasi, käisin Mehhikos Viikamis, oli Ameerika põlisrahvaste kokkutulek. Neid oli 54 seal kokku, Lakotad ja oi, hästi tore. Ja hommikul päikese tõusul erinevad rahvad, nende suhtumine täpselt samamoodi, ka päikesel hing sees ja ta tuleb nüüd meie peale paistma. Me oleme küll võib-olla erinevad rahvad ja erinevad tõud ja erinevate mitmesuguste harjumustega, aga päike, mis meie peale paistab, on ikka üks ja see samane, teda austati ja nii edasi, nii edasi. See vaim pidi kogu aeg juures olema, tähendab, kui ka onni ees või siis vigvami ees selline lõkke põleb ja või mingi väike suits on, siis see tähendab seda, et vaim on kohal. Loogiline. Eesti rahvaluules on vaimudega on, ja hingega üleüldse on. Küla, mitu suitsu. Mitu suitsu on täpselt,
siin ta ongi, mitu suitsu, see tähendab mitu korstnat. Ja selle all peab ju keegi elus olema. Ja muidugi, meie külas on 7 suitsu, see tähendab, et 7 talu, kus elu sees käib. Ja nii ta käibki. Vaim on eestlastele, vaimude maailm on midagi teispoolsusega seonduvat, aga hing, see termin iseenesest Eesti folklooris või rahva usundis on üldse üks väga-väga huvitav nähtus iseenesest. Näiteks jooksis enda hingetuks. Kuidas sa seda käsitled? Enam ei jõudnud, aga mitte, et kas hing paelaga kaelas näiteks. See on vaevalt elus, kas see on nüüd füüsiline või vaimne seisund ja nii edasi. Sellega me võime minna hulluks. Väga kaugele ja neid näiteid on väga paljud, keel vesti peal ja nii edasi, mis tähendabki hingetu juba peaaegu. Hingetu olevus, kes see on siis? Kas tal ei ole hinge sees või on ta hingetu tähenduses südametu näiteks või? Muide, mis puutub südametusse, siis kirurgide kuskil, see on nali muidugi, kokkutulekul arutati, et kõige parem patsient pidigi olema meil Riigikogu liige. Sellepärast, et teda ei vaeva kunagi näiteks koljoos, selgroo kõverdumine. Seda ei vaeva, sellepärast, et tal selgroogu ei olegi. Jaa, see on nagu kilpkonnal, 2 pool on kilp ja siis teda ei vaeva ka mitte kunagi südame veresoonkonna haigused, sellepärast, et südant tal ju ei olegi. Tal on pea tagumikuga täiesti vabalt asendatav, sellepärast, et neil 2 eriti vahet ei ole. Sümmeetriline. Ja nii edasi. Siit johtuvalt ka loomulikult ei ole ka mingit südametunnistuse piinu, kuna südant ei ole, siis ei ole ka selle tunnistust ja mis piinad saavad siis sellisel juhul olla. Ei ole lihtsalt võimalik, pole olemas. Nii, aga mul on siin mõningad asjandused, millest võiks ja me jällegi, me ei mõista isikuid hukka, küll aga juhime tähelepanu sellele, et tekstide kaudu tihtipeale on võimalik anda üsna täpne iseloomustus selle kirjutanud või välja öelnud isiku kohta, sest need tekstid ise tihtipeale mitte midagi eriti ei ütlegi. Nad on sisutud, küll aga annavad ettekujutuse, teinekord väga hea, kirjutajast või rääkijast. Sõnavara ja sõnakasutus. Nüüd Aleksei Jašin. Tuletame meelde Aleksei Jašin, kelle eesti keel jätab soovida. Tuletame meelde, keele hulka kuulub muide selline nähtus nagu foneetika. On keegi midagi sellest kuulnud? Mina küll ei ole. See on... Ei ole eriti foneetiline. Ei ole. Ei ole. Nii, Aleksei Jašin ütleb niimoodi. Tuletame meelde, et ta esindab parteid Eesti 200 ja need põrusid vaatamata isegi eedele ja uudele ja kõikide igasugustele muudele asjadele. Lootusetu. Aga ütleb niimoodi. Muide ta on patoloogiline valetaja ka kõigele lisaks. See on üks huvitav omadus ja ma olen seda seostanud, vaata, sa rääkisid südametunnistuse puudumisest. Neil on mingi kuradi ekvivalent südametunnistusele ja see võimaldab, saad aru, nad ju ei valeta, neil on lihtsalt rohkem tõe variante, sest tõde ja ametlik seisukoht, need on ju... Jah, aga see samane Jašin ütleb niimoodi, Isamaa reedab Tallinnas Eesti meelsuse, et üheskoos Keskerakonnaga Eestis pingeid suurendada. Mis pingeid nad suurendama hakkavad? Pinge on potentsiaalide vahe. Mõnes mõttes. Nii, Jašin räägib midagi Eesti meelsusest. Aleksei Jašin. Mida ta sellest teab? Ta teab, et kui on Eesti meelsus, siis võib süüdistada natsismis, fašismis, ühesõnaga njessvoi. Uskumatu seltskond. Nii, ja siis nüüd siit natuke lähemalt. Valimised on läbi ja Eesti
200 sai halastamatu tagasiside valijatelt. Esiteks, Jašin ei tea, mis asi on tagasiside. Protsessid saavad olla kas edasi või tagasi sidestatud ja kui nad seda ei ole, siis ei ole nad juhitavad. Tuleb veel kord, tagasiside on protsessi karakteristik. Seda ei ole võimalik anda ega võtta. Koduerakond peab tegema järeldusi ja peab muutuma. Koduerakond, jah. Mis asja ta muutuma peab? Milleks ta peab muutuma? No et olla nagu ta kurat on ju nagu kui sul on taldriku peal hunnik sõnnikut, aga me tahame muutust, paneme sulle 2 korda rohkem ette seda sama sõnnikut. Kas muutus on toimunud? Suisa kvantitatiivne. Ja kui paneme värskemat, siis on toimunud ka kvalitatiivne muutus. Samas kui lahendada asi dokumentatsiooni muutmisega, metoodika muutmisega, nii nagu meil paneme uue mõõdiku. Et hinnatõus tuleb nüüd väiksem, sest mõeldi välja uus metoodika. Paneb edasi. Noore optimistliku inimesena ei viska ma püssi põõsasse ja aitan muutusele ka, üks muutus. Muutusele nii palju, kui oskan. Aga kui ei oska, kui ei ole ettekujutust sellest, mis asi peab muutuma, milleks peab muutuma, mil määral peab muutuma ja mis pärast peab muutuma ja mis siis, kui on muutus toimunud, kes seda muutust hindab, mis kriteeriumide alusel ja mis siis edasi hakkab saama. Mille see muutus põhjustab ja siin võib ju öelda, et näe, vaim on valmis. Aga liha on nõder tõusma. Vaata, siin on veel üks asi, et Jašin, muide, kes Tallinnas pro forma loomulikult vastutas haridusvaldkonna eest. Ta ei tea muidugi, mis asi on haridus ja ta ei tea palju asju. Milles väljendus tema vastutamine või oli see sul lapsus lingve? See ongi pro forma. Tegelikult ei vastuta ta mitte millegi eest. Ma siin pakkusin oma pikas tiraadis või kuskil välja, et kui minister astub ametisse, siis ta paneb käe miski püha asja peale, ma vist tõin näiteks südame, sest igasugused teosed on kahtlased ja ütleb, et astudes ametisse, ma oma naha ja karvadega vastutan selle ja selle eest. Mitte, et vastutus on see, et kui kõik on perse, siis no ma astun siis nüüd tagasi. Ei astu ka, kõik on süüdi. Ja seda ka veel. Nii, aga ta ei tea, Jašin ei tee ka veel vahet sellel, et üks asi on, mida ma oskan. Aga tähtis, oskamine üksinda ei tähenda mitte midagi. Isegi kui oskad, pead veel aru saama ja pead ka teadma. Millal on vaja oma oskusi näidata ja millal mitte. Jah, millestki on vaja ka veel aru saada ja midagi on vaja veel ka mõista. Ei, aga see on kõik üle jõu käiv. Aga selline ta on. Ja ikka veel kõva häälega peab muutuma igatahes seltsimehed edasi. Ja ma teeksin palati ukse lahti, igatahes seltsimehed edasi, järgmine. Just nimelt järgmine. Kristi Klaas ütleb meile, tead, kes Kristi Klaas on? Ei. Rohereformi asekantsler, reformil on kantsler, mitte reformiparteid praegu ei mõtle, vaid rohereformi asekantsler. Kurat on ametikohti, kus inimesed palka saavad. Rohereformil on kantsler. Kas mingit värvireformi oled sa veel kuulnud? No see vikerkaare reform, et kõik. Aga nüüd tuleb välja, et ikka ei ole päris kõik. Ta ütleb niimoodi. Kuula nüüd tähelepanelikult. Kultuurielamus ei ole vaid Estonia teatri fassaadi vaatamine, nagu ei ole keskkonnaharidus bussiga läbi metsa sõitmine. Noh, ja siis, kui sa oled näiteks Neiupõlve nimega kunstiinstituudist, siis sa vaatad seda fassaadi, noh, pikalt nagu Hitler omal ajal vaatas
Kristi Klaas räägib edasi, kuula edasi. Võtsime hariduse andjate tagasiside jälle põhjal sihiks kvaliteetsema keskkonnahariduse, millest võiks tulevikus osa saada iga laps. Võiks, just, võiks, mis tingimustel ei tea, aga kvaliteetsem keskkonnaharidus. Võtame nüüd korraks vaid. Kvaliteetsem kui... Mis on kvaliteedi etalon? Eriti selles kontekstis. Võtame siin neid kvaliteedi alates sellest vastavuskultuuri kõikviimatlikele paradigmadele, mis on näiteks Eestis tehakse nii, Jaapanis tehakse naa. Ju siis neil on põhjus. Siis ootustele vastavus, kes ootab ja nii edasi. Kvaliteet on iseenesest ka võrdlemisi keeruline mõiste, kui hakkad natukene süvenema, mis tagab kvaliteedi. See kvaliteet on, olgu peale. Kvaliteetsema, see tähendab, et võrreldes mille? Kas see on, seda muidugi, aga kas see on äkki püüd öelda sõna parema kuidagi eriliselt kultuurselt? Inimene on õppinud mingisugused sellised sõnaühendid selgeks ja sellega ta nüüd opereerib. Nüüd keskkonnaharidus. Haridusmääratlust inimesel ei ole, aga nüüd võtame selle samane, kõik räägivad meil igal pool, mitte kõik, vabandust. Keskkond ja keskkond, milline see keskkond meil on ja kas tal on meil hea ja... Aga võtame nüüd selle keskkonna lahti. Tihtipeale meie igasuguste ametnike käsitlustes on keskkond. See keskkond, mis meid ümbritseb, ehk siis looduskeskkond. Varem oli Keskkonnaministeerium, see tegeles ju ojade ja jõgede ja põldude ja igasuguste niisuguste asjadega, ehk siis looduskeskkonnaga. Kas keskkond on midagi laiemat kui ainult looduskeskkond? Kas näiteks võib olla ka sotsiaalne keskkond? Sotsiaalne keskkond on algatuseks olgu kohe ära öeldud, see on mittemateriaalne. See on see, kuidas inimkooslus, ütleme pateetiliselt, ühes või teises kohas, näiteks siin Eestis, suuremates kohtades, väiksemates kohtades, eraldi võetuna, koos toimes, kuidas need näiteks omavahel läbi saavad ja kuidas nad ennast tunnevad ühes või teises keskkonnas. Tähendab, millised on pinged sotsiaalsed või millised on nende puudumised, kas inimesed on õelad või üksteise vastu või on nad sõbralikud või on nad ühte või teist, rohkem seda või teist või kolmandat. Ühesõnaga, on olemas ka sotsiaalne keskkond. Ja nüüd lisaks paneme sinna juurde, praegu on moodne on virtuaalne keskkond. See on, kus väga paljud inimesed väga palju aega veedavad. See on kõik võimalikud igasugused sotsiaalvõrgustikud, kus kujundatakse välja oma mingid keskkonnad ja sellest toimetatakse. Tegelikkusega pole sellel tihtipeale mitte mingisugust seost. Nii et meil on ka veel virtuaalne, me saime siis sotsiaalne keskkond, virtuaalne keskkond, see looduskeskkond ja nüüd paneme siia juurde veel see materiaalne keskkond, milles me elame. See on kõik see majad ja postid ja kraavid ja mis on kõik see muu ka veel. Paneme veel nüüd, sotsiaalsega väga seotud on vaimne keskkond. Milline on see vaimsus, mis meid ümbritseb? See kõik on keskkond, aga kui keskkonna mõistet kogu selles mitmekesisuses olemas ei ole ja kui inimene näeb selles ainult, ta on muidugi rohereformi asekantsler, siis on kuri karjas, siis lihtsalt saab öelda, et ametis on ametnik, kes parasjagu, üldiste arusaamade järgi ei peaks klassifitseeruma, aga võib-olla on tal mingisugused muud omadused, mille järgi ta antud ametisse on pandud. Siin on küsimus, mida ta tahab milleks muuta? Ei tea. Nii,
aga kuula, ütleb niimoodi. Keskkonnaharidust ja teadlikkust juhitakse 3-aastase tegevuskava alusel 3 aastas, mis on koostatud koostöös keskkonnahariduse ekspertide, kohaliku omavalitsuste ja teiste partneritega. Üheskoos lepiti kokku, et praegu kehtiva tegevuskava üks põhifookust on keskkonnahariduse kvaliteet. See tähendab, et lisaks kvaliteetsetele õppekäikudele panustatakse tugevalt ka õppematerjalide arendamisse ja õpetajate koolitamisse. See tähendab, kõik see peaks olema mingisugune eriline ajaraisk. Arendamise, võt see jälle see samane. No, võt ongi. Arendada ei ole midagi ega kuskil võimalik. Võimalik on luua tingimused arenguks. Areng on teatavasti isereguleeruv protsess. Ja kui inimesele piisavalt kaua jama ajada, siis inimene lähebki lolliks. Ja kui sellised inimesed, nagu siin antud juhul kirjutaja hakkab neid õpetajaid koolitama, ja kui see õpetaja juhuslikult hakkab teile seletama, et vabandage, et me räägime ka vaimsast keskkonnast, me räägime sotsiaalsest keskkonnast, me räägime veel keskkonnale väga palju liigitusi või määratlusi, põhjustab kohe paksu pahandust ja siin administratiivne võim jääb tavaliselt kahjuks alati peale. Aga nii, räägime edasi. Eesti Energia juht tuuliku vastasusest. Kui tuled on kustus, küll siis mõistus koju tuleb. Tuled on kustus. See on kuskilt niimoodi Liivimaa murde vääne. Kustut, tähendab, kui tuled on... Pane tuled kustu, on küll niisugune... On küll, aga kustus on tuled. Tulud kustuvad siis, kui tuled on kustunud või? Ei, aga kui seda räägib meile Eesti Energia juht, aga mis suhtumine siit välja näitab? Kui ma sul tuled välja keeran, küll sa siis siin hakkad mul piuksuma. Maksma hakkad niikuinii. Uskumatu. Nii, artiklist endast on niisugune. Kuula. Kui me ei suuda keskkonnanorme täita, jätame tootmise seisma. Keskkonnanormid on number 1. Kui norme ei täida, siis jaama käima ei pane. Eesti Energia põhiülesanne on mis asi? Ta on riigi ettevõte. Mis on Eesti Energia? Kui riigil on ettevõte, siis selle peaülesanne on tagada, et kodanikel on hea. Täpselt. Mitte. Kodanik peab saama elektri ja peab seda saama sellisel viisil, et ta on suuteline selle eest tasuma. See ei tohi teda liigselt koormata, tähendab, see on peaaegu tänasel päeval juba nagu inimõigus. Aga ei, kui Eesti Energia juht on oma ülesandest ja oma ettevõtted eesseisvatest ülesannetest saanud aru niimoodi, et kõige tähtsam on keskkonnanorm, sellele allub kõik muu, siis on asi väga valesti. Ja issand jumal ise on muidugi selle normi paika pannud ja edasi andnud mingisuguse... Aga mitte keegi valitsusest ei tule ütlema, et kuule, et kallis vend, et sa oled vist asjadest natukene valesti aru saanud. Eesti Energia ei seisa siin selle eest, et mingisuguseid täna-homme jälle muutuvaid norme täita, vaid selle jaoks, et tagada Eesti inimesele toimetulek. Ja seal juures veel, vääriline ütleme. Ja tänase seisuga, vaata, kui sa ütlesid, et see on inimõigus, see on kustumatu inimvajadus, mille rahuldamiseks luuakse järjest jälgimaid tingimusi. Kuule, aga asi läheb lõbusamaks tänu sellele. Isegi vaata spetsialistid, kes on äärmiselt humaansete alade peal ja tegutsevad sellistes valdkondades, mis nõuab väga suurt empaatiavõimet ja oskust ja kõike muud sinna juurde kuuluvad. Üks on näiteks sünnitusabi. Ja kui need inimesed pannakse ka juba rääkima üsna, kuidas ma ütlen? Panustagem laste väljutamisse. Nii, Silja Mets, Oja, Kaire Sildver ja Katrin Klein ütlevad niimoodi. Sünnitusabi ei peaks muutma nii,
nagu praegu plaanis. Vajame väärtuspõhist lähenemist. Kuule, nüüd ma tahaks küll suure klaasitäie kanget vedelikku. Sünnitusabile tuleb läheneda väärtuspõhiselt. Eluaeg sajandeid on lähendatud sinna kuidasmoodi. Just nimelt. No vaata, siin ei läheneta sünnib uus inimene. Uus elu ja vaata, elu on väärtus. Aga noh, seal ei läheneta ju selle lause järgi mitte millelegi materiaalsele. Sünnitaja, sünnitatav, need ei puutu asjasse. Siis on järgmine termin. Tulevikukindel sünnitusabi. Kalla teine klaas veel. Sünnitusabi peab olema tulevikukindel, et tulevik ei puuduta seda. Et kui tuleb, siis ikka tuleb, jah. Jah. Kuule nüüd, tulevikukindel sünnitusabi korraldus peab tuginema teadmuspõhisele poliitika kujundamisele. Sünnitusabi... Et iga sünnituse juures seisab veel 5 Riigikogu liiget või? Poliitika kujundamisele, jah. See on... Ja veel sinna juurde, rebime veel seda, valame natukene terpentiini sellele veritsevale hemoroidikesele. See eeldab mitte ainult meditsiiniliste tulemusnäitajate, vaid ka kasutaja kogemuse, rahulolu ja tajutud turvalisust süstemaatilist mõõtmist. See, kes abistab, seda tuleb mõõta või see, keda abistab? Kogemuse mõõtmine. Kuidas sa mõõdad kogemust? Ütle mulle palun. Kas sul on mingisugune ühik välja pakkuda selle jaoks, kuidas me mõõdame kogemust, oota veel, rahulolu ja tajutud turvalise süstemaatilisust? Tead, ma saan praegu järjest paremini aru sellest banaalsest kraasatusest, et naised ei taha enam sünnitada. See on ju tee välja suremisele. Spetsialistid järjekordselt ei tee vahet kahel asjal. Ühte asja on võimalik mõõta, füüsilisi karakteristikuid, millele on olemas ekvivalent. Näiteks, lauda muide ei ole võimalik mõõta. Ei, ta on... Lauda ei ole võimalik mõõta, võimalik on mõõta selle karakteristikuid, selle kõrgust, laiust, selle kõrgust näiteks, maapinnast või selle raskust on võimalik mõõta, kilogramm on olemas, sentimeeter, meeter, millimeeter, ekvivalent on olemas. Mis ühikuga sa mõõdad rahulolu näiteks? No valu saaks mõõta karjatuste tugevuse ja sagedusega, aga rahulolu naeratuse laiusega või? Ei, vaata, siin ongi, vahet tuleb teha imelihtne. Kui keeruline on see selgeks teha, et üht asja on võimalik mõõta ja teist asja on võimalik hinnata. Mõõta näiteks esitatud luuletust või laulu, mõõta. See on võimalik mõõta seda ajuapikkust, kui palju see laul kestis, kui kaua. No jah, mitu salmi. Mitu salmi oli ja see on võimalik, tähtede arv on võimalik kokku lugeda, mitu oli ja... Aga need asjad ei ole seotud luuletuse kui tervikuga, seal on vaimne komponent. Aga seda on võimalik hinnata. Jah. Kas meeldis, ei meeldinud, väga meeldis, üldse ei meeldinud. Oi, aga siin midagi siiski oli, no mina ei näinud siin küll midagi, see on hindamine, mitte mõõtmine. Me loodame, et edaspidi äkki need kirjutajad ka teevad endale väga lihtsa asja, hindamise ja mõõtmise vahe selgeks. Nii et jälle palati uks lahti, dobro požovoid, uks kinni, järgmine. Nii, aga nüüd valimistel, me ei saa valimistest ümber, aga me ei räägi nüüd valimistest, vaid me räägime hoopiski millestki muust. Ega meie esitame, mida on siin... Täpselt nii, valimistel 46 häält, sai 46 häält. Saanud Jufereva-Skuratovski, annab teada, ma eksisin, meie ühiskond on endiselt rahvuslikult lõhestunud. Venekeelsed hääletajad valivad Keskerakonna poolt, eestlased eestlaste poolt.
vaata, siin on klassifikatsioonis suur vahe sees ja viga. kui me räägime venekeelsed, siis vastand sellele on, mis asi? Eestikeelsed. no vene. kui on venekeelsed, siis peaks olema ka eestikeelsed. kui on eestlased, siis peaks teisel pool olema, kes? Venelased. ja mitte ainult. ja no vot, aga venekeelsed, siis on ka eestikeelsed, no nii. Kust koha pealt Jufereva-Skuratovski teab, kes kuidas hääletas? Kust ta teab? Kust ta teab, kelle poolt hääletasid Lepa ja Raid? kui nüüd võtta ja võrrelda seda veel selle tegelasega, kellest esimesena juttu oli, kes seda pinget ja konflikti kirjeldab, siis need kaks venda ju on vastandid. No muidugi. Kust sa tead, kes kelle poolt hääletas? Aga järeldusi tehakse. No 46 ta oleks võinud ju vabalt järeldada, et kurat, lätlasi oli vähe, need oleks mu ministriks hääletanud. Jaa, aga see rääkis vene keeles ja sellepärast ei hääletanud. Olgu. Nii, uuring. Inimesed toetavad Tallinnas Keskerakonna ja Isamaa liitu. Samas on Eesti Päevalehe juhtkiri, mis ütleb niimoodi: Isamaa ja Keskerakond ei sobi Tallinnas kokku. Inimesed toetavad, aga ajalehest antakse teada, et ei sobi. No see on ametlik seisukoht ja tõde on lepitamatud vastandid. Kuidas siis nüüd, kuidas see ikkagi käib siis? See, kes sai 2 häält, see ütleb, et see, kes sai 20, et see ei kõlba kuskile. Nii või? Olgu pealegi, las nad arutavad. Nüüd võtaks juba 3. klassi teie veel. Nii. Üks sõber kirjutas, päris hea oli. Kuulates tänast raadiosaadet soode taastamisel ehk põldude üleujutamise tähtsusest süsiniku püüdes tuleb pähe uus versioon filmist Ideaalmaastik. Ja muide, kas pole täpne? Peaosas on süsinikuvolinik, kes saab Brüsselist käske. Kas üleujutamistega olete juba alustanud? Kuidagi süsinikuvolinik seisab, meil molekulivolinik on juba ametisse pandud, aga süsinikuvolinikku veel ei ole. See oleks vajalik. Nii, meediaettevõtted uus meediateenuste eelnõu ei taga piisavat allikakaitset. Ja vaata, siin on nüüd küsimus. Mis asi on meedia? Meedia algtähendus ja tänane tähendus. Ma võtsin Ossist välja. No? Ja kohe hakkab ebakõladega pihta. Aga see näitab, et Ossi koostajad olid ka hädas. On hädas. Oss, meedia, massiteabevahendid, massisuhtlusvahendid, meediavõim inimeste üle, trükimeedia, veebimeedia. Siin on juba meedia, massiteabevahendid. Üks on mitmuses, teine on ainsuses, ühismeedia, meediakampaania. Mis ta siis on? Selle kaudu massiteabevahendid. Kui meie massi tuleb teavitada emotsionaalselt, sest massil, kui peetakse silmas inimhulka, ei ole mõistust. Kõik tahavad kõigile ülejäänudele meeldida, et aga mida see arvab. Massi, siin räägitakse massimeediast. Nii, meedia, see on massi. Kui meie siin kahekesi, näiteks anname välja mingisugust ajalehte. Omavahel. Ja seda loevad 10 inimest. Kas see on ka meedia või ei ole? No see on siukene, vaata, ma ei tea. Inimeste omavaheline kirjavahetus, mis on nüüd teises vormis. No näiteks netis, seal sotsiaalmeedia, seal on kogunenud näiteks vitamiini pooldajad ja vitamiini vastased ja kas see on ka massimeedia või? Ühes grupis on 10 inimest ja teises on 7. Kas see on massimeedia või?
ja siin võib ju küsida, kas Koidula kirja Kreutzwaldile on ka meedia, kui nad on avalikult ilmutatud. on see meedia või? ma tahan lihtsalt öelda seda, et õssis me määratlust ei saa korralik. Tihtipeale ei saa. nii, Kristiina Raud ütleb meile. Kristiina Raud on tead kes või? Ei tea. jälle ametinimetus. Demokraatia ja meedia uurija. Tallinna Ülikooli nooremteadur. Demokraatia uurija. aga millise demokraatia? meil on demokraatia liit, ma olen üles kirjutanud üle 80. mis on ametlikult välja öeldud, tähendab kirja pandud, meedias nagu me asjast. sa ütlesid Tallinna Ülikool, ma ei tea, kuidas seda hääldama peab, aga üks oli kangesti vaimustunud, et mingi woke-meelsus on Tallinna Ülikooli haaranud või midagi. Vokeboks, Voke oli mingisugune, või oli Poke või? Ära seda ka veel nüüd. nii, mõned inimesed näevad demokraatiat aeganõudva ja kohati korratu protsessina, kus pettumus, millega tuleb hakkama saada, on paratamatu. mõned inimesed näevad demokraatiat aeganõudva ja kohati korratu protsessina. jätame epiteedid ära, adverbid ära, adjektiivid ära, võtame, tihtipeale lauset on nii ongi hea vaadata, et kõik need adjektiivid jätame kõrvale, võtame alusöeldis, sihitis, siis saame asjale pihta. ehk siis antud juhul mõned inimesed näevad demokraatiat protsessina. Demokraatia ei ole protsess, vaid on ühiskonna korralduslik vorm. Hüva, aga õnneks ainult mõned näevad protsessina. no, aga kui seda räägib Tallinna Ülikool või on see halb? Tallinna Ülikooli teadur sellist juttu ajab, siis tekib küsimus, vabandage väga, kes on võimalikuks teinud selle, et Tallinna Ülikoolis sellist juttu? Kes lõi tingimused? See Just on nimelt. Tallinna Ülikooli probleem olnud juba vaata, et 20 aastat. jah, on küll paraku. nii, advokatuuri esimees küsib meilt niimoodi. endiselt ei saa Eestis pealtkuulamist kartmata õiguslikku kaitset otsida, kaua veel. arvatakse, et advokaati vajab vaid see, kes on ise seadust rikkunud, sest ausal inimesel ei ole ju advokaati vaja. Vaat antud juhul, vaat siin pannakse praegu naelapea pihta. meil on demokraatia, nagu siin praegu kõik on kirjutanud ja meil on igasugused, ma ei tea, mis asjad kõik. Advokatuuri esimeest on selleks vaja, et öelda, et pealtkuulamist kartmata ei saa enam isegi õiguslikku kaitset otsida. Mis demokraatiast me siis siin räägime, kallid sõbrad? Selline seis, aga lähme edasi. Robert Lippin ütleb, et õpetajate palk on paljudel juba suurem kui nõutud 120%. Ühestki numbrist ei tohiks teha nii palju numbrit. No, Ühestki numbrist ei tohiks teha. Esiteks, arvud. Robert Lippin võiks endale selgeks teha just nimelt. See 120% ei ole mitte number, vaid see on arv. Suured ei saa olla mitte numbrid, vaid arvud. Ei no, füüsilised parameetrid. jah. Juhtkiri. Kosmiliselt kõrgete elektrihindade näitel nädal tuletab meelde, et vaja on tegusid. Mida siin mõelda? Tegusid on vaja. Jah, hüppama peab, mitte mõtlema. Just nimelt. See uskumatu, aga näed, selline on. Läheme edasi. Lõbusaks läheb. Mario Kadastik annab teada, mida peab Eesti tegema energiavarustuse tagamiseks, et saada maksimaalne kasu. Kas me nüüd energiavarustuse tagamiseks ja nüüd kuula. Üldiselt arvavad Eesti inimesed, et meie demokraatial läheb enam-vähem hästi, aga poliitiline kultuur jätab soovida. Nii ütleb värske uuring. Demokraatial läheb enam-vähem hästi. Kuidas, kas sa kujutad ette, et
Il Duce oleks hakanud uurima, kuidas läheb Itaalias meie fašismil. Tähendab, kui demokraatial läheb hästi, siis kellel läheb hästi? Või meil? Ja kellel ei lähe hästi. Ja kellel mitte eriti. Just nimelt. No, vaat niimoodi. Või on see tõepoolest meie demokraatial läheb hästi, aga teie oma... Teie omal, mitte eriti. Ja teie oma, vabandust, ei kõlba üldse mitte kuskile. Teie demokraatial. Ja teie demokraatial ei lähe üldse kuidagi. See on... Kas sa saad umbes aru, mida inimene on tahtnud öelda? Ta on tahtnud teha intelligentse sissejuhatuse. Aha. No, olgu pealegi. Muide, Lavly Perling, mida ta kohta midagi paha öelda. Aga üks seisukoht oli päris huvitav. Ütles, et sotsiaalmajad tuleb kohe erastada ja samuti likvideerida ära tasuta transport. No hea küll, transpordiga on ilmselt maitse asi, aga kuigi väga paljudel on ta ju praegu, inimesed ei ole kõik nii rikkad, et jõuaksid iga päev linnas käia, kui selle eest peaks näiteks maksma või kellelegi külla või kuidagi, niimoodi, olgu pealegi. Aga nüüd, kuhu sa paned need vaesed, kes on praegu elavad sotsiaalmajades? Selle kohta ei ole mitte ühtegi sõna. Erastame ära ja ongi kõik ja see on parempoolne ja kõik. Tuletame meelde nüüd ainult, kui Sauel eelmisel korral läks ju, ta erakonnakaaslane läks valla pealikuks, siis esimene asi, mis tõsteti kõikidel nendel osalejatel palka. Ja vallavanem saab täna kõikide isatasuga kokku koos kuskil 10 000. Ja see on väga parempoolne siis, kui kuidagi niimoodi. No, maitse asi, olgu pealegi. Juhtkiri, ei Isamaa reetmisele, austagem enamiku valijate soovi ja ärgem kaasakem Keskerakonda. Mis asi? Enamiku soov, kust tuleb see enamiku soov antud juhul? See meile kas meeldib või ei meeldi. Kõige suurem kisakiri Ossinovski praegu antud juhul. Jevgeni Ossinovski sai valimistel pea 10 korda vähem hääli kui Kõlvart. No. Ta räägib midagi venemeelsusest, olles ise venelane. Kõlvartis ei ole vene verd mitte... No ei ole, no. No ei ole. Pigem võib öelda, et... Ossinovski on puhas venelane. No nii näiks see. No ja rääkitakse midagi Isamaa reetmisest. Jah. Ja võt tõesti, pritšom tuud Isamaa? Absoluutselt ei saa aru. Aga olgu. Maris Lauri, tema... No, uus sinu lemmik, jah. Jaa. Tema ütleb niimoodi. On oluline, et korruptsioonis süüdi mõistetud ja eestikeelse hariduse vastu seisev erakond ei hakkaks pealinna juhtima. On oluline. Kellele see oluline on? Nii, eestikeelse hariduse vastu Maris Lauri ei saa siiamaani aru. Sellest on räägitud aastaid. Haridus ei ole mingi keelne, ei saa olla. Õppe võib olla hiina, eesti, inglise, vene, persia, ükskõik mis keelne. Haridus ei saa olla. Kui sa oled nii kõrgele ja kaugele jõudnud, siis võiks kuidagi moodi... Siis võiks ju võtta, teeme puust ja punaseks, et venekeelne õigeusk ja eestikeelne õigeusk. Jah, täpselt nii. Eestikeelne tervis... Lätikeelne luterlus. Eestikeelne tervis ja inglisekeelne tervis. Mis keelne tervis sul on? Kas see sõltub sellest, mis keelt räägib siin ravivorst näiteks? Või mis keelt räägin mina? Aga mis keelt räägid sina? Jah, võt niimoodi. Pro et kontra. Jah. Reformierakonna Tallinna juhatus astus tagasi. Lauri, võtsime suvel toimunu eest vastutuse. Lauri ütleb jälle. Jälle postmortem nii öelda. Oota, milles võtsime vastutuse? Mis see tähendab? Aufestnispilte. Jah, mis see tähendab? Astusite tagasi. Mis muutus?
tähendab, astusite tagasi, nii, ja mis nüüd sellega muutus? kes astus edasi? Kes astus kõrvale? Kes kukkus pikali ja kes tõusis taevasse? No uskumatu, aga näed jälle... Palatisse. Ja. Järgmine. Reformierakonna Tallinna juhatus astus tagasi. Maris Lauri ütles jälle selle kohta, et üle Eesti tuli tagasiside, et Tallinna käitumine oli arusaamatu. Tallinn käitus arusaamatult. Mida see tähendab, et Tallinn käitus? Kes on Tallinn? See perekonna nimi on muidu olemas. Aga mis siis Reformierakonna Tallinna juhatus tagasi astus, kui Tallinn käitus? Aga kui Reformierakond juhatus oleks käitunud, kas siis oleks Tallinn tagasi astunud või? Ma tahan öelda, et see sõnastus lihtsalt on niivõrd jube ja arusaamatu. Need inimesed, ma ei tea, kas nad mõtleksid äkki natukene pisutki või on ka võimalus selline, et ega nad seda ise ei kirjuta ja ise välja ei mõtle, siis tuleks palgata uued abilised, kes neid tekste aitavad koostada. Tead, siin on oletus, et tegu on kummaliselt välja pritsiva subjektiivse idealismiga. Et kui mina arvan, et mina saan sellest aru, siis saab kogu maailm sellest aru. Otse muidugi. Aga olgu, läheme lõbusas võtmes edasi. Nii, TV3 video, Siim Kallas ütleb. Nüüd tuleb non plus ultra. Reformierakonna juhatus otsustas ajada poliitikat, mis rahvale meeldib. See oli viga. Ja rahvas peab tundma kõva kätt ja ebapopulaarseid otsuseid. Väljalüpsi tuleb suurendada. Ühesõnaga, rahvas tuleb rohkem lüpsta. Ajada poliitikat, mis rahvale meeldib. See oli viga ja see on viga, seda ütleb Siim Kallas. Rahvas tassigu kõrgeimat võimu ja olgu vait. See on sama nagu Kaja Kallas ütles, et omal ajal. Ja huvitav on see, et ajakirjanike seas on ka enamus need, kes seda järgivad. Kui Kaja Kallas ütles, et maksud ei tõuse, lugege mu huultelt. Yeah. Ta tegi otse tõlke sõnad read my lips. Yeah. Read my lips ei tähenda lugege mu huultelt. Read my lips tähendab originaalis, inglise keeles tõlgituna. See on idiomaatiline väide, see tähendab pange hästi tähele, jätke meelde, mitte lugege mu huultelt. Sama näiteks, it rains cats and dogs. Kui me võime hakata seda otse tõlkima, siis sajab kasse ja koeri näiteks. Tornado on olnud. No, või näiteks, ütle välja, spill the beans. Aja oad ümber. Neid väljenduid on tohutult palju, mida ei tohi otse tõlkida. Aga antud juhul tegi ära ja kõik, kusjuures tema ees ja kõik terve Eesti ajakirjandus incorpore takka järgi. Tead, siin natukene astuks 2 sammu tagasi selle Siim Kallase ilusa ütluse juurde. Kas sulle ei seostu see kuidagi Pol Potiga? Muidugi. Muide, Pol Poti, mul tuleb meelde, ma tegin intervjuud kunagi aastaid tagasi ühe 14-aastase Pol Poti sõjardiga, alaealisega, tõlgi abil ja see 14-aastane istus tol ajal kinni parasjagu. Neid kinnistuid oli rohkem ja tuletame meelde, et neid miljoneid, mis sotsialistliku põllumajanduse juurutamisel Kambodžas maha löödi. No see oli vist 2/3 rahvast ja kõik kirjaoskajad. No umbes niimoodi ja siis, aga hämmastav oli see selle juures, et ma küsisin tolle 14-aastase kõrilõikaja käest, et kuule, aga teil olid ju väga ranged karistused
seal sotsialistlikud ühismajandid rajati, kus pidi hommikul vara tööl olema. Ja siis küsisin, et aga teil, kuidas nende rangete karistustega oli? No ega nad eriti ranged ei olnud. Noh, jäid sinna kolhoosi nii-öelda tööle hiljaks hommikul, siis seoti siin mõne sitikapesa lähedale bambuse külge, sa olid seal päev otsa. Õhtuks reeglina ei olnud sust midagi järgi jäänud, et sitikad tegid oma töö ära ja kui sa olid ellu jäänud, no siis jäid ellu. Järgmisel päeval oli sul võimalus õigel ajal tööl olla. Ja ma küsisin, aga surmanuhtlus oli teil ka ju. Ta ütles selle peale, et jaa, aga see oli eriti raskete kuritegude eest. No nagu näiteks tööisu kadumine. Ja küsisin, aga te tapsite ju, no sa oled ise laps peaaegu. Mis laps ma enam olen? Aga ma ütlesin, et väikseid tapsite ju ka. Kuulge, kui te majas tapate lutikaid, mis te siis väiksid jätate ellu? Selline oli, nii et... No väga hea sektant. Jah, selline lugu. Nii, aga välisminister Tsahknov, sõnul ei ole agressorriigil Euroopa Liidu energiaturgudel asja. On küll ju, kuni 27 aastani on. Euroopa Liit ju ostab ka. Ostab ja suuremates kogustes kui kunagi varem. Jah. Aga mida? Aga see ei loe. Aga see ei loe. Ja, see ei loe. Tsahkna suudab. No, kui suudaks ta, ma ei tea, kas kool aitab või? Saad aru, nad elavad kõik ju mingisuguses kummalises oma maailmas, oma sektis. Nad on punnis täis mingit subjektiivset idealismi. Nad ei ole ravitavad. No, ei ole. Kuule, aga ma ütlen sulle veel midagi. Transpordiamet alandab liiklusohtlikes kohtades lubatud sõidukiirust. Esiteks, transpordiamet alandab liiklusohtlikes kohtades. Liiklusohtlik koht on mis asi? No seal, kus on liiklus. Aa. Iga liikleja on ohuallikas. Umbes nii väljendas ennast tuntud liiklusjurist Indrek Sirk ja tal on õigus, kui ta tõepoolest... Ma rääkisin hiljaaegu hea psühholoogiga ja küsimus imelihtne. Näiteks, kui sa tuled mööda Tondi tänavat suunaga ülesõidu poole ja seal on foorid ja siis läheb see väike tunnel, no tunneli moodi, et raudtee alt saab läbi sõita. Kui sa sealt bussipeatuse juurest vaatad, mis sa arvad, mitu liiklusmärki sulle silma paistab korra? Seal on oma kõva 150. Ma ei mäleta, see oli 40 midagi, jah. No jah, näed. Inimese silm ja ütleme siis vaim ei ole suutelised seda küllust ära jagama. Nauditav foto oli, kus oli suur märk tellis. Ja sellest 20 meetrit eemal oli labidaga see must mees ja kiirusepiirang 30. See tähendab, et kui sa selle esimese märgi perse saadad, siis edasi mine ikka 30-ga, muidu teeme trahvi. Ei no, ja nii ongi, ei suuda jagada, mitmel pool on neid, see märkide ülekullus niivõrd suur, inimene ei suuda, veel liikud, jääd. No Pärnu maantee poolt või Tallinna poolt tulles, seal on ju niimoodi, et ega kui sa jääd, ma eeldatavasti punase tule taha seisma, siis vasakpoolne foor on pea täielikult varjutatud postiga. Muide, David Vseviov on avaldanud sellise kirjutise, Gaza pärast muretsejad võiksid kirjutada kirja Hamasi vastu. No inimene muretseb, et seal näiteks, inimlik, et inimesi tapetakse. Territoriaalselt kõva nottimine käib. Ja siis selle asemel, et muretseda, kirjuta kiri või? Aga kuhu ma selle saadan või? No paned seina peale raami. Ahah. Näe, mis ma kirjutasin ja on ju aastakümnete pärast vaadata. David Vseviovis on ärganud isa vaim.
Olgu. Konkurents Euroopa teadusraha nimel on üha tulisem. Muide, võta siin on üks võtte või üks niisugune võtmekoht. Euroopa teadusraha nimel, võta seda Euroopa teadusraha jagatakse meil ju mingite imelike projektide tarvis. Sealt tulevad meile uued teaduste doktorid, sealt tulevad magistrid, sellepärast, et rahastatud saavad ainult mingisugused kindla suunitlusega, mingisugused projektid, millest me oleme siin korduvalt ja korduvalt rääkima, mille praktiline kasutegur on miinusmärgiga, sellepärast, et see võtab tihtipeale isu ära igasuguse võimaluse ja isu ka veel takkajärgi neil, kes suudaksid midagi tõe poolest teaduslikku üllitada. Ei, see süsteem... No see on nagu nende vastane ühisrinne. Ja täpselt niimoodi. Ja võetakse nende samade grantide abil, ehk nende Euroopa teadusrahade abil, võetakse maha ka need, kes on siiamaani silma paistnud oma mingisuguste loogiliste ja tõepoolest teaduslikes artiklite või saavutuste või leiutiste ka, mille pärast ei ole selliseid vaja. Talle antakse, oled siiamaani tõepoolest mingi asjaga tegelenud, millel on praktiline väljund. Näiteks, kuidas proteiini saaks või ma tean, mis on... Aga see ei ole ju meelelahutus. Just. Ja siis nende samadel isikutele pakutakse võimalust, me anname teile miljoni ja hakkate tegelema praegu rohepöördega hoopiski, kuidas, ma ei tea, rohelist lillaks saada ja vastupidi. Ja kuidas veelgi suutlikumalt ja entusiastlikumalt ja ma ei tea, midagi taolist. Ja me anname teile miljoni. Aga loomulikult inimene võtab selle miljoni, kindlustab endale üsna muretu äraelamise, tunneb ennast suurepäraselt, aga teadusele on isik kaduma läinud. Ja karud, nii võetaksegi maha. Nii, uuring. Ütleme, millega nüüd siis tegeldakse, uuring. Uuringut ma ütlen teile ette kohe ära, ei ole olemas. Uuringut teaduslikus mõttes. Meil on uuringute asemel esitatakse uuringutena kõikvõimalikke kirjeldusi, kas see on nii või naa või kolmandat moodi. Mingisuguseid loendeid millegi kohta, et 300 oli siis ja nüüd on 400 ja sealt tuleb siis 600 juurde. See on loend millegi kohta. Esitatakse ka tihtipeale kellegi nägemusi millegi kohta. Nägemus muide Luiga järgi on see, on juba psühhiaatria valdkonda kuuluv termin. No see on skisofreenia. Uuring, esimese sõnaga juba petetakse. Veerand Eesti küülikutest ja merisigadest on ülekaalulised. Hoidku. Vaat see on tõsiteadus. Kes neid kõiki kaalus? Milles see uuring seisneb? Ma saan aru, oleks mingisugune niisugune tõsine kirjeldus selle kohta, et jah, et siin Eesti küülikud on ülekaalulised. Nüüd on, kas see on hea või halb, et teadus algas sealt pihta, kus oleks küsimus püsti pandud, miks on kujunenud selline olukord? Et ainult veerand või koguni veerand? Jah, ja ilmtingimata järgneks sellele, kui me räägime tõsiteadusest. Miks on nii välja kujunenud? Mida teha selle jaoks, et asi korda ajada ja ilmtingimata lõpus ettepanekut, mida tuleks ette võtta, mida tuleks teha, mida tuleks igal juhul vältida. Miks tuleks teha? Ja miks tuleks teha, just nimelt. Miks? Sealt algab. Võib-olla see on looja tahe, et veerand neist ongi ülekaalulised. Doktoritöö. Populismi mõistmiseks tuleb vaadata sildi kõrval ka stiili. Kas suudad? Veel kord. Doktoritöö. Populismi mõistmiseks tuleb vaadata sildi kõrval ka stiili. Äsja Tartu Ülikoolis doktorikraadi kaitsnud ajakirjanik ja populismi uurija Michael Cole ilmselt leiab oma töös, et selle sügavama olemuse mõistmiseks tuleb keskenduda pigem sellele, kuidas poliitikat tehakse, ehk selle stiilile ja etenduslikkusele, mitte niivõrd
kindlale ideoloogilisele sisule. Tähendab, populismi olemuse mõistmiseks tuleb, mis see siis ja nüüd, levinud käsitluse järgi, mida esindab näiteks politoloog Kasmude, on populism õhukese sisuga ideoloogia. Populism on õhukese sisuga ideoloogia. Selle määratluse võib visata otse kohe prügikasti või siis see, mis on see, mis teeb väikesteks tükkideks, ribakesteks, lased sinna paberi sisse ja sealt tekivad ribakesed, ei ole võimalik seda välja lugeda. See kuulub sinna. Ei ole klassifikatsiooni, ei ole piiritletud, ei ole määratletud. See terminoloogia on nendele inimestele täiesti ilmselt täiesti võõras. Selge populism, nii, sel võib olla küll oma tuum, nagu rahva vastandamine eliidile. Rahva vastandamine eliidile järelikult on õhukese sisuga ideoloogia. No kelle käes on jõud, selle käes on õigus ja... Isegi seda ei ole siin. Kuid see vajab täienduseks teisi ideoloogiaid, olgu siis need parem- või vasakpoolsed. Said nüüd aru või? Midagi sain. See vajab. Nüüd mis asi see on? Võta, sel võib olla küll oma õhukese sisuga ideoloogia vajab täienduseks teisi ideoloogiaid, parem- või vasakpoolsed. Öpp ja mökk. A nii ongi, ökk ja mökk. Ja kogu see asi ongi tegelikult, ökk ja mökk. A doktoritöö... Populism on tegelikult selline nähtus, kus kahe idiootliku vastandi kismast võetakse välja midagi, mis võib meeldida rahvale. Aga olgu, sõjaraport, me neid reeglina ei puudu, aga tase on siis selline. Teet Kalmus. Trumpi huvitab ainult diil. Tal ei ole Ukraina vastu mingeid erilisi soojasid tundeid. Soojasid tundeid ei ole. Ja. Eelmise sajandi alul, kui Eesti koolid olid alles alustanud, siis üks õpilane, mulle rääkis üks kohapeal olnud inimene, kes oli tollal väike tüdruk, jäi talle meelde. Oli looduskaitsepäev ja mingi inspektor oli koolis ja siis küsis ühe tohmani käest, ütle nüüd looduskaitsepäeval midagi ilusat. See oli tulnud klassi ette ja teatanud pidulikult. Lindusi ei tohi tappada. See on sama lugu. Nii, olgu, veel elektrist. Miks maksis elekter eile 1000 eurot megavatt-tund? Elering. Tead miks või? No? Puudu oli 70% reservvõimsust. See, mis pidi tegema elektri meil odavamaks ja mugavamaks, see oli siis nüüd puudu. No ikka juhtub. Aha. Raina Loom ütleb niimoodi. Miks oli puudu ja kes kurat seda ette teadis? Raina Loom ütleb niimoodi. Lapsed võiksid saada kõrgharidussüsteemi rahastamise tuumaks. Lapsed võiksid saada haridussüsteemi rahastamise tuumaks. Et neid hakatakse lüpsma siis või et lapsed tooge raha? Hiljuti avaldati Haridus- ja Teadusministeeriumi uuringu, jälle valetavad, ei ole mingit uuringut tehtud, gümnasistide õpiränne. Kas ja millised tegurid eristavad kodule lähimas gümnaasiumis õppivat noort kaugemal õppivast noorest? Millised tegurid eristavad? Aga see on üks tegur on selge. Üks sõidab kaugemale ja teine sõidab lähemale. Ühe kool on kaugemal ja see on see tegur. Kummivabrik oli tegur. Uuring tõi välja, esiteks, kui juba
siis uuring ei too midagi välja. Kui keegi tõepoolest tegi uuringu, siis uuringu tegijad või uuringu tegija tõi välja. Uuring ei too mitte midagi välja. Et enamik Eesti gümnaasiumi õpilasi ei käi kodule lähimas koolis. Arenguseire keskuse ekspert Eneli Kintsiko on leidnud, et lähiajal võib kohalike noorte seas õpiränne tõmbekeskuste ehk populaarsete suurlinnade kooli suunas kasvada ja koos sellega suureneda niinimetatud magnetkoolide koormus. Kui need koolid seal pannakse kinni, no siis suureneb loomulikult nende hulk, kes kuskile mujale lähevad. Ja kui mujalt tuleb juurde, siis loomulikult koormus suureneb. Kas selleks peab mingisugune ekspert olema või kas lihtsalt inimene selle peale? No vaata, see elukoha järgne kool ja blä. Ja nüüd tuleb siis uuringu nime all, et aga see ei kehti. Aga tead, kes ta on või? Jällegi ametikoht. Raina Loom, Tallinna Ülikool jälle. Endine Haridus-Teadusministeeriumi õigusloome riikliku järelevalve ja personalipoliitika juht. Endine Riigikontrolli haridus- ja teadusvaldkonna auditi juht. Kõik on koos. Õigusloome, riiklik järelevalve ja personalipoliitika. No see on kohe nagu vana jumal. Uskumatu. Aga jutt on selline. Kaido Paabusk ütleb niimoodi, ta on Statistikaameti asejuht. Statistikaamet on oma töös juba ette ebaõnnestunud, kui panna meile liiga kõrged ootused. Kui me ootame teilt õigeid tulemusi, õigel ajal, tähendab õigeid, selles mõttes, et adekvaatselt. Ausaid. Tulemusi süstematiseeritud, klassifitseeritud. Lihtsalt selged, arusaadavad. Siis on see liiga kõrge ootus tuleb välja. Aga milleks meile sellist riigiasutust? Et oleks hirmsam. Et rahvas kardaks ja austaks. Ja lõpuks Saksa meedia on avastanud. Venemaa võib kasutada Estonia vrakki luuret tegevuseks. Vaat niimoodi. Lähevad vraki taha peitu. Muide, Lohusalu juures on Jossif Stalini nimeline laev, mis läks põhja teise ilmasõja ajal. Ja sealgi võib siiamaani peituda mingisugune. No Pirita tee äärne, nii 100 meetrit sellest kaldas, seal peaks olema neid vrakikesi kohe hulgi, seal neid uputati. Igat pidi lasti õhku ja seda ma mäletan 60-ndatest. Aga võib-olla kasutatakse luuretegevuseks ka neid. Istub seal, loeb kõik autod kokku, mis mööda Pirita teed vuravad, edasi ja tagasi. Ja edastab need. Ja edastab kuhu vaja. Jah. Hindamatu teave. Ongi. Mõnel laeval võib-olla on äkki puhvet veel terveks jäänud. Vahepeal istutakse seal. Ja, see on juba majanduslikud huvid. No võt niimoodi. Aga ole sa tänatud, välja uuriv ajakirjanik Andres Raid. Iseenesest kogu selle kõigi nende tähelepanekute tulemusel ma pean ütlema, et no ma läheksin halliks, aga ei saa, sest ma olen juba liiga hall. Ja olge tänatud kõik toetajad. Tänu teile te ise kuulsite ja nägite, mis me siin nüüd kahe peale tegime ja millest me üritasime aru saada. Olge tänatud toetuse eest ja meie püha sõda läheb loomulikult edasi. Sa
saade on salvestatud 2025. aastal.